Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Ekipa Feto no Unidade obrigadu simu derrota iha jogu kontinuasaun Tasa Referendum tinan ne'e kontra ekipa Young Cross. Iha jogu ne'e ekipa Feto Unidade hatais farda kór metan mutin husi Cookstown, no mós ekipa Young Cross husi Dungannon hatais rompen. Ekipa Young Cross hanesan ekipa ne'ebé forte rekolla tan pontu tolu liuhusi lansa xutus no kontra-atake iha meiu kampu. Jogadór Young Cross hatama golu haat ba guarda-rede ekipa Feto Unidade. Treinadór Feto Unidade Atu Minta hatete ne'e hanesan jogu ikus ba sira-nia Tasa Referendum ba tinan ne'e. Jogu ohin kapás. Mas ba ami, buat lakohi menang, buat ida hanesan esperiénsia. Ha'u mós primeiru atu hodi tim ne'e ba oin. Ami koko ba tinan oin. Para buat sira-ne'e bele la'o di'ak hotu. Feto Unidade obrigadu fila ho liman mamuk, tanba la rekolla pontus iha jogu refere. Aleinde ne'e, ekipa Young Cross kontinua hakat ba jogu tuirmai Tasa Referendum tinan ne'e. Clementino Maia, GMN.